Virun 140 Joer gouf an der Gemeng Kielen den éischte Pompjeescorps gegrënnt, an zwar zu Keespelt-Meespelt. Kuerz dono koumen d'Corpse vu Kielen, Nouspelt an Ollem derbäi. Mat deene 4 Corpse war de Volet Sécherheet an der Gemeng ofgedeckt a wien wou zoustänneg war, war kloer gereegelt. Säit et Gemenge ginn zu Lëtzebuerg, säit iwwer 200 Joer, gëllt och d'Obligatioun, de Bierger Sécherheet unzebidden. Een Thema, wat méi aktuell ass wéi jee. Ufanks, faute de moyens, ass an deem Sënn net vill geschitt. Eréischt mat der Entsteeung vun de fräiwëllege Pompjeescorpsen uechter d'Land gouf dës Missioun méi geziilt an Ugrëff geholl. Wéi bescheiden dee materiellen Opwand deemools wor, gesäit een wonnerbar an deem musealen Eck vun dësem Gebai. Déi éischt Olmer Pompel, mat vill Léift restauréiert, ass do ausgestallt. Eng Pompel, déi nach laang bis an d'zwanzegt Joerhonnert am Asaz war. Wat awer vun Ufank un do war, dat waren déi mënschlech Ressourcen. U fräiwëllege Pompjeeën huet et ni gefeelt. Well d'Pompjeescorpsen och vill zum soziale Liewe bäigedroen hunn, hu si sech ëm den Nowuess ni grouss Suerge misste maachen. D'Zäiten hunn awer virun e puer Joerzéngte fundamental geännert an d'Erausfuerderungen hu rasant zougeholl. D'Zäit vun deene ville klenge Corpse mat begrenzte Mëttele wor eriwwer. Zesummeschaffen an zesummewuesse war déi nei Devise. Och bei eis huet et ee Moment gedauert, bis jiddereen d'Erausfuerderunge vun der Zäit akzeptéiert hat. No laangjäreger Zesummenaarbecht koum et schlussendlech virun e puer Joer zur Grënnung vum Service commun d'incendie et de secours Kielen. Hiert Verspriechen, engem gemeinsame Corps eng nei, zäitgeméiss Kasär opzeriichten, léisen déi Gemengeverantwortlech haut mat der Aweiung vun dësem Bau an. Mat deene substantiellen Investissementer an de Fuerpark an an d'Equipement sinn domatter all Viraussetzungen erfëllt fir de Bierger vun der Gemeng Kielen een excellent, zäitgeméisst Lösch a Rettungswiesen unzebidden. Den Dag haut ass méi wéi eng Aweiung vun engem flotten a funktionelle Pompjeesbau. Et ass och dee mat Bravour bestanenen Ofschloss vun engem laangjärege Fusiounsprozess. Eis Etappenzil hu mir elo erreecht a mat den Acteure vun haut kann een zouversichtlech an d'Zukunft kucken. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot wënschen ech Iech vill Satisfaktioun a vill Erfolleg an dësem neie Bau. Alles Gutts a passt virun allem op Iech op. Lorsqu'en 2012 la commune nous a contacté pour la réalisation du projet, nous étions en cours de finalisation du centre d'intervention de Wiltz. Fort de cette réalisation, nous avions une certaine expertise dont nous avons pu faire profiter ce projet. Un centre d'intervention doit être un bâtiment propre et fonctionnel, pratique aux deux usages principaux, à savoir premièrement, abriter le matériel d'intervention prêt à partir. Deuxièmement, mais tout aussi important, la partie servant à l'humain, à savoir les bureaux, les vestiaires, les locaux de détente, mais surtout les locaux pour la formation des sapeurs-pompiers. Le terrain, le terrain étant une valeur rare, nous avons privilégié une réalisation en hauteur. Au niveau du rez-de-chaussée, une grande boîte reprenant les garages. Ces garages ont une hauteur de plus ou moins 6 mètres permettant d'y adosser deux niveaux de technique et de service. Ceux-ci reprennent les stockages, les vestiaires, les techniques spéciales et les bureaux. Mär hunn et hei mat engem fusionéierte Corps vu Kielen ze dinn, de Service d'incendie et de sauvetage de la commune de Kielen, d'Pompjeeën vun der Gemeng Kielen, esou wéi et haut heescht, gouf, wéi et virdru schonn ugeschwat ginn ass, den 30. November 2012 gegrënnt. Dësen neie Corps huet sech jo aus 3 fréieren Corpsen, Kielen-Ollem, Keespelt-Meespelt an Nouspelt, zesummegesat an der hutt dat fäerdeg bruet, wat mer probéieren iwwerhaapt duerch d'Land de Leit lues a lues schmackhaft ze maachen, nämlech d'Stäerkt vun de Corpsen eben am Zesummeschaffen ze gesinn. Der hutt also net drops gewaart, bis dat vun uewen erof huet missen dekretéiert ginn, mä Der hutt op der Basis d'Initiativ geholl an dofir sidd Der ze felicitéieren. An ech soen Iech och Merci am Numm vun der Regierung, dass Der dat och op eng wierklech exemplaresch Aart a Weis fäerdeg bruet hutt. An dass eng ganz besonnesch ass den Numm vun der Kasär. Dir sidd mengens Wëssens deen éischten Zenter, dee grouss op sengem Zenter stoen huet, Centre d'incendie et de secours. Dat ass u sech déi nei Bezeechnung fir alleguerten déi Zentren, déi mer an Zukunft wëllen queesch duerch d'Land opbauen, déi och am Projet de loi iwwert de Corps grand-ducal d'incendie et de secours virgesinn ass, an Der hutt domatter am Fong dat schonn hei realiséiert, wat ech mat menger Reform iwwert d'ganz Land zesumme mat der Pompjeesfederatioun, zesumme mat der Protection civile wëll realiséieren. An dofir war dat natierlech e ganz besonnesch Freed, fir heihinner ze kommen. Ech hat et virdru gesot, Dir hutt e bëssen schonn an vorauseilendem Gehorsam, kann ee scho bal soen, hei dës Kasär esou gedeeft, wéi ech et virdrun gesot hunn, am Kader vun där Reform, déi eis natierlech elo alleguerten am Land beschäftegt. An ech kommen och hei net dolaanscht, fir a kuerze Wierder op déi Reform anzegoen. D'Enjeuen vun der Reform, mengen ech, si schonn laang an oft diskutéiert an och erkläert ginn. Et geet einfach drëms, fir flächendeckend iwwert d'Land déi nämmlecht Qualitéit vu Servicer unzebidden. Dir wësst, et gëtt vun där berühmtener Véierelstonn geschwat, wou am Fong misst zu all Moment am Land kënnen Hëllefdingschter operationell ginn, wann Leit an Nout sinn. Dat ass eng grouss Erausfuerderung, dat ass och nach beileiwe keng Selbstverständlechkeet an dofir, mengen ech, steet och nach ganz vill Aarbecht bevir, bis mer dat kënnen umsetzen. An der Kategorie zwee, wéi dat elo hei zu Kielen de Fall war, géif et dann drëms goen, fir ronderëm d'Auer, am Idealfall 6 Leit, also eng Staffel fir den Départ incendie sauvetage op der Plaz ze hunn an zwee Leit fir zum Beispill am First Responder Départ kënnen ze garantéieren. Et wären also eng Permanence vun 8 Leit, 24 op Stonnen op 24. C'est pas évident, dat wësse mer, mä dat ass awer dat, wat mer mengen, raisonnablement vun engem Zenter aus der Kategorie zwee kënnen ze erwaarden. An ech gesinn hei de Kommandant mam Kapp wénken, dat heescht, dat do packe mer, wëll dat heeschen, mär sinn och iwwerzeegt, dass Der dat wäert réusséieren. Dir Dammen an Dir Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Vertrieder vun der Ëmweltkommissioun, léif Neigebueren aus dem Joer 2014 mat hiren Elteren, ech begréissen Iech ganz häerzlech haut hei op dësem Site op deem neie Park and Ride vun der Gemeng Kielen, fir symbolesch dee Bam hei hannert mir anzeweien, zu Éiere vun all deene Kanner, déi am Joer 2014 gebuer gi sinn an der Gemeng Kielen. Dat waren der 48, dovunner 26, ech mengen d'Meedercher waren an der Mehrzahl, 26 Meedercher an 22 Bouwen. An ech mengen, dat ass e. Ganz normale Joergang, fir d'Gemeng Kielen net ze vill an net ze mann Kanner, sou wéi mer et an deene leschte Joren an der Moyenne gewinnt waren. Niewent dëser symbolischer Pflanzaktioun kritt natierlech och jiddwereen wéi all Joer ee Bam vun eisem Fierschter, deen ech leider haut entschëllege muss, hien ass op enger Reunioun, kritt ee Bam heemgeliwwert a vu sengem Choix. Dir hutt en Ziedel kritt, do stinn e puer Beem drop. Wann der elo gär een aneren hätt, ass kee Problem, da schreift deen Numm drënner. De Fierschter wäert scho versichen, fir iech dee passende Bam ze liwweren. Wa Leit do sinn, déi keng Méiglechkeet hu fir e Bam bei sech ze pflanzen, do ass de Fierschter och bereet, en iergendwou op engem Gemengenterrain unzepflanzen. Oder wa se awer wëllen eppes Perséinleches hunn, besteet och d'Méiglechkeet, eng Pflanz ze kréien iergendwou, déi een op de Balcon ka setzen. Muss een natierlech e Balcon hunn. Voilà. De Bam steet haut niewent deenen Neigebuerenen am Mëttelpunkt vun dësem Dag. Et ass den Dag vum Bam an et geet jo wéi bei all esou engem Dag drëm, fir e klengen Denkustouss ze ginn a fir sech eng Kéier ze iwwerleeën, wéi ass een drun, geet ee richteg mat deene Beem ëm, ass een nohalteg genuch? An an deem Sënn, mengen ech, beméit d'Gemeng Kielen sech säit Joren, oder säit Joerzéngte kann ee praktesch soen, fir am Beräich vun de Beem, am Beräich vun de Bëscher, vun der Natur sou nohalteg wéi méiglech ze schaffen. Dat heescht, mir schaffe mat eisem Fierschter am Bësch zesummen, eise Bëscher sinn zertifizéiert, gi ganz nohalteg exploitéiert an ënnerhalen an nees opgebaut. An Niewent de Bëscher an de Gringzone schaffe mer mat der SICONA zesummen, wou mer och ganz vill Beem, virun allem an Hecken, upflanzen, eben fir d'Biodiversitéit an deem Beräich och ze erhalen. An natierlech mat eisem Regiebetrib schaffe mer dann innerhalb vun den Uertschaften zesummen a mir maachen do Efforten, fir och sou gutt wéi méiglech eis Gringanlagen ze bepflanzen an ze ënnerhalen. Ech mengen, dëse Parking gesitt Der, eise Gäertnerservice huet deen ugeluet. Si hu sech do wierklech ganz vill Méi ginn, fir dee schéin unzeleeën, awer och mat einheimischen an naturgerechten Pflanzen. Beem hu mer elo nach net allze vill ugepflanzt. Mir wäerten der no an no All Joer wäert elo nach deen een oder deen aneren hei an dëser Rëtsch derbäikommen, ee Bam upflanzen op dësem symboleschen Dag. Et huet dee Virdeel, et brauch een dann net mat de Kutschen iergendwou hinzegoen, wou een net duerch de Bulli kënnt. Dat ass net esou praktesch. Hei hu mir eben dee ganz grousse Virdeel. Voilà, ech soen Iech emol alleguerte Merci, dass Der komm sidd haut op dësem Dag, fir zesummen dës Pflanzaktioun ze maachen. Ech soen och deene Kollegen aus dem Schäffen a Gemengerot a vun der Ëmweltkommissioun ganz grousse Merci, dass si matmaachen. Eise Leit vum Regiebetrib e grousse Merci, dass se de Bam scho fir eis virgepflanzt hunn. Mir brauchen also just nach anzeweien. An dann eben och de Leit aus der Administratioun Merci, déi dësen Dag organiséiert hunn. Well dee mol, well dee mol, ja, dat zéi mol fest. Ja, voilà, nach e bëssen. E klengt bëssen. Voilà, kriss du scho mol direkt e klenge Kaddo. Voilà. Ups. Awer déi aner kréien och alleguerten e klenge Souvenir un dësen Dag. Dee gi mer dann dobannen iwwerreecht, mee ech deen. Meng Péckvillercherslaf ass eng Top Veranstaltung ginn an eisem Sportkalenner alljährlech. Et war elo déi drëtte Kéier wou e stattfonnt huet. Dee war super organiséiert. Et ass wierklech ageschloen am Lëtzebuerger Land. Jiddweree kennt mëttlerweilen déi Veranstaltung. Mer haten zwar leider Gottes dëst Joer net esou vill Leit wéi d'lescht Joer, mee dat ass wiederbedéngt. Mir haten déi ganz Woch super Wieder an den Dag selwer war leider e bëssi kal an ëm zwou Auer huet en enker gutt gereent. Ech mengen, do waren déi lescht, déi nach eng Kéier decidéiert hunn, da vläit net ze kommen, déi awer all ugemellt waren. Mir haten 288 Leit op der Streck, waren awer 399 ugemellt. D'Kanner waren dëst Joer e ganz grousse Succès, wouriwwer mer immens frou sinn. Mir haten iwwer 100 Kanner dëst Joer, déi matgelaf sinn a mir hoffen eigentlech, dass mer d'Kielener Primärschoul nach e bëssi motivéiert kréien, fir nach méi matzelafen. Dësen Don ass aus zwee Komponenten zesummegestallt. Et ass esou, mir hunn eisen Don, dee vun der, vum Péckvillecherslaf aus hiergeet an d'Gemeng huet och nach e klengen Deel mat bäigedroen. Esou hu mer dëst Joer zesummekritt 1.300 Euro vum Péckvillecherslaf an 200 Euro, déi d'Gemeng dann dozou bäidréit, dass mer op eng Somme komme vu 1.500 Euro. Rêve des petits princes ist seit 2007 im Gange. Seit 2008 hatten wir die erste Kinder in Delfintherapie. Das ist ein von unseren Zielen. Kinder, die im Kinderheimen in Luxemburg gesetzt worden sind von, vom Gericht her. Das heißt, ähm, die wurden misshandelt ähm, wegen ähm, Missbrauch in der Familie. Ähm, die Fantasie setzt nur Grenzen, was all diese Kinder ähm, geschehen ist. Wir ähm, meinen mit der Delfintherapie ähm, können wir die Kinder ein bisschen helfen, ähm, sich besser zu fühlen, äh, sich ein bisschen mehr zu öffnen. Wir haben es gesehen, das hilft. Das sind wie Kinder, äh, wenn man sich vorstellt, ähm, ein Haus. Äh, jemanden steckt Schlüssel rein, dreht Schlüssel um und schmeißt den Schlüssel weg und keiner geht den Schlüssel suchen. Verschlossene Kinder, die Therapie hilft, dass ein bisschen vielleicht ein Fenster aufgemacht wird, dann wieder zu und ein anderes Fenster und dann mit der Zeit öffnen die sich mehr und das hilft dann auch in der Therapie, äh, die die haben hier im Foyers in Luxemburg. Und ähm, wir haben sehr gute Resultate gesehen. Das andere Ziel, das diese Organisation hat, ist ähm, ähm, Träume zu erfüllen von ähm, sterbenskranke Kinder. War wierklech interessant fir nozelauschteren, wat Dir alles maat fir déi Jugendlech, fir déi Kanner, déi Der betreit, déi dat sécher batter noutwendeg hunn. An ech kann och Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot nëmmen bonne Chance wënschen mat Ärer weiderer Aarbecht. An ech hoffen, dass dee Scheck, deen eis sportbegeeschtert Leit hei an der Gemeng erschafft hunn, dass deen Iech e bësse weiderhëlleft. Ech wunnen exakt op der Plaz wou Lëtzebuerg, Däitschland a Frankräich probéieren, sech op de Mond ze küssen. Natierlech, zu 3 ass dat ganz komplizéiert. Dat bréngt jo ëmmer Problème de langue, Zongenproblem, Sproochproblem. Ja, de Grupp Manijo, dat ass eng Grupp aus 3 Männer, Männer aus 3 verschiddene Sproochen. Een kënnt aus Koblenz, een kënnt aus Sierck-les-Bains und en dritten kënnt aus Guéret, ganz weit ewech an Zentralfrankreich. Sie hunn zesummegesat und sangen Lieder, Lieder, déi meines Erachtens Lieder vun der ganzen Menschheit schwätzen. Sie sangen von Leid, von Léif, vu Trauer. Vun Zesummenliewen, und ech mengen, dat ass an eiser Zäit méi wéi soss déck nötig. Il y avait dans un village du pays des trois frontières une jeune femme au beau visage que tout le monde convoitait, que tout le monde convoitait, l'on l'a, que tout le monde convoitait, que tout le monde convoitait, l'on l'a, que tout le monde convoitait. Eine Frau wollte frei. Ech muss soen, datt laang Zäit hat ech méi a Spuenie gespillt wéi a Lëtzebuerg. Also ech wunnen sou ongeféier 150 Meter vun der lëtzebuergesch Grenz. Ech grad, muss grad duerch d'Musel schwammen an An jorelaang hunn ech a ganz Europa gespillt, awer ganz wéineg zu Lëtzebuerg. Awer mer hunn well eng Iddi, mer froen allen 3 déi lëtzebuergesch Nationalitéit, fir endlech mol richtig an oni Problem richtig Gelegenheeten ze hunn a Lëtzebuerg ze spillen. Schaffen dat ass ze schwer, spueren dat ass net schéin, ich soll dech liewevoll léift an ich hoffe nach lang. Schaffen dat ass ze schwéier, Stolen dat ass net schéin, Ech soen ech liewe voll Léift an ech schlofen nach laang. Eis gemeensam Sprooch, iwwer Grenzsprooch, meng Mammesprooch, Lëtzebuergesch, well Lëtzebuergesch ass och Mammesprooch vun e puer Zéndausende vu Lothringer, déi ass ni unerkannt an an deem Deel vu Lothringen gëtt och fir d'lëtzebuergesch Sprooch gekämpft. Et war e ganz laange Kampf, e Kampf wou d'Erreecht gedroe war vun den traditionelle Famille vun Dräilännereck. Awer an de leschten Joerzéngten ass dee Kampf vill méi vun de Famille wou hei, enfin wou hei, wou a Lothringen wunne komm sinn, well si a Lëtzebuerg geschafft hunn an déi hunn iergend ee Sënn fonnt, datt Lëtzebuerg och déi Sprooch vun deem Iwwergrenzterritorium ass an déi hu wierklech vill gekämpft, fir datt Lëtzebuergesch a Frankräich unerkannt gëtt. A fir fir 10 oder 12 Joer, ech weess net méi, well ech si well pensionéiert, du war ech den éischten Schoulprofesser, Professeur des écoles, wou also honnertprozenteg vu senger Schoulzäit Lëtzebuergesch ënnerriicht huet. En passant par la Lorraine avec mes sabots, en passant par la Lorraine avec mes sabots, rencontrer trois capitaines avec mes sabots d'Ambaine, oh oh oh, avec mes sabots. Här Schäffen, léif Kolleeginnen a Kolleegen vum Comité de gestion vun der Galerie, Dir Dammen an Dir Hären, et ass mer e grouse Pleséier, Iech den Owend hei am Numm vun dem Comité vun der Galerie wëllkomm ze heeschen. Eis Galerie besteet elo säit gutt 11 Joer a mir hunn eis vun Ufank un ëmmer een Zil gesat, all Joers ee Kënschtler ze invitéieren, dee vu sech aus net onbedéngt heihinner kéim, normalerweis, well einfach säi Parcours et erwisen huet, datt e scho méi wäit ass, wéi nach mussen op Kielen ze goen. Dëst Joer ass et eis gelongen, d'Jenny Verplancke ze huelen. Si kënnt aus der Belscht a si huet an alle Länner vun Europa schonn iwwer 100 Galerien gemat fir hir Wierker ze weisen a mir sinn einfach op si opmierksam gemat ginn duerch e Member vun eisem Comité, d'Liliane Picard fir et net ze nennen, an him e besonnesche Merci fir dat gutt A, dat wat et do hat. A wéi mer gefrot hunn, ass d'Jenny och direkt bereet gewiescht fir heihinner ze kommen. A mir wënschen him deen Erfolleg, deen et mat senger Konscht verdingt huet. Dear Jenny, welcome here in Kehlen. Congratulations for your artwork and good luck for this exhibition on the two weekends in Kehlen. Thank you.